tao. Ayaten kinamwenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Tati Diyos, di mo na anang tiayat na agkakapsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sangkailyan na Domingo, dagiti amin anayinsigudan at tao. Kararagan tayo ida, ken ipatag tayo, dagiti ganwat, ken tartarigagay, gagam, ken panggep, ti panakaitandudo, ti kultura, nga di makalan, ken ti manuranda. Agdawat tayo ti kaas, iti Apo, ti panakairugi, ti beneg iti diocesis ti Sinodo dagiti obispo nga irusat iyalnag ita ni Apo Santo Papa tapno ti iglesia tayo ti panagduras na nanangruna iti panagduras na kuma iti sangkatimpuyog panagdalyasat tayo ti dati nga biyag. Agdawat tayo ti kasi ti Apo tapno agsardengan dayto nga suot iti interwas nga lubungan dito nga pandemya, kadagiti amin nga naapektaran unay, gapo iti kimpet, ken nakaakaran da iti sakit, uno kadagiti amin nga pimusay, gapo iti daytoy. Idadawatan tayo mat, dagiti amin nga panggap tayo, naruna, dagiti may kakaasi nga pimusayan, nga ikararagan tayo mat, iti daytoy nga misa. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, amakiranot kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam, dagiti puso agbabawi, Apo kasyan na kami. Sika nga imay tapno ibam, dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw, iti magkanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin ngay turong, iti biyag nga agnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na. Ibunan nagdaka, itanog daka pagrugbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, hadayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, amat nakabalin amin, ket sika, Apo niya, Jesu Kristo, bubukto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, sika amang kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang kadagiti basbasul ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi. Sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama.
pasyan na kami. Gloria iti Dios, di kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipay mo kadita sa ganaan, tarabayan, kan kuyugan na kamlat tatagrasyam. Tamnukan kanayin anapasnek, kan naregta kami nga agarami di tinaimbag. Gapo ken Kristo nga anak mo kan Apo mi, iso magipagbiag ken magipagariken ka, ken iti Espiritu Santo, may sa Dios, tiagnanayin ngawan, tinggana. Ti may basa, na daw ti libro ti kinasirib. Gapo tanabigbig ko amay sa aklaeng nga tao, nagkararagak ket nekkanak iti panakaawat. Imay kanyak ti Espiritu ti kinasirib. Imbilang ko anapatpateg ngem ti trono wenno korona. Awan serserbi ti kinabaknang numayasping ken kuana. Saan na mapatasan, dagitag kakangina nga alahas, nugatad na ti pagsasaritaan. No idilig ti kinasirib, mayarig ti sangapirit adarat, ti amin na balitok ti lubong, ken pitak laeng ti pirak. Impang pangrunak, ngem ti salunat, ken kinataer, wenno kinapintas. Pulos asaan ako mudrep ti ranyag na, ket kinaykayat ko ti kinasirib, ngem dadduma asilaw. Idimay ti kinasirib, kadakwadat asimang pet dagitig kakaimbag abanag. Saan ang marimbawan ti kinabaknang nga inted na kanyak. Ti sao ti Apo. Pennekan na kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Isurom kada kami ti kinaababa ti panagbiag mi, tapno sumirib kami. Nabayagpay aya, o Apo, ti panangtalyaw mo kada kami, digiti adipen mo kasyam kadi. Binigat kadiya pennekan na kami ti dagbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami iti unos ti panagbiag mi. Padwemet ita ti ragsak mi, akas iti panang paladingit mo kada kami, bayat ti tawen apan nakariribok mi. Ipakitam kadi kada kami nga dipen mo digiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitam met kadigiti kapututan mi tinadayag abileg mo. Bendisyonan na kami kadi, o Apo a Diyos mi. Pagbaligyan na kami ti amin nga aramid mi. Ti may basa na adaw ti surat kadagti Hebreo. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Diyos, natadtadem ngem ti uray anya akampilan, ngagsinumbangir ti tadem na. Ket salputen na aginggay ti pagsabatan, ti kararwa ken ti Espiritu, ti pagtugmak mukan ti pag nagsusuutan, ti tulang ken pata. Ket okumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan ti naparsua nga ilinged ti Diyos. Si papanayag amin iti matang na, ket isu tinangip dala nang itadagan tayo iti biag tayo.
ti sao ti Apo. Iti puso intay lugtan, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, anak ti Ama, hintay dumdeg asita talna, panagkaykay sa ipakita, isut maristay nganak na. Iti puso intay lugtan, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Dayaw ken ka wa. Agrubrubuat ni Jesus apumanaw, idinagtaray timay sa atao anapan kenkwana. Nagparintumeng iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko, ti biag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag kinuna ni Jesus. Awan tinaimbag no dilaeng ti Dios. Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannakken ka. Maestro insungbat ti tao, manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus asiayat ket kinunana kenkwana, at damay sa apagkurangam. Inkailako ti amin asanikwam, samuited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka sumurot kanyak. Idinaysao ni Jesus daytoy, nagladingit ti tao ket sililiday apimanaw, agsipod tanabak ng unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na sana kinuna kadagiti adalan na. Nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan gapu kadagitoy asauna. Ngamintuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka ti lulusot ti kamelyo, iti abot ti dagom, ngem ti saserrek ti baknang iti pagarian ti Dios. Ad-addamanen ti siddaaw dagiti adalan, ket nagsisinaludsud da. Siya sino nga rod ti may salakan. Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan a maaramid ti tao daytoy, ngem kabaelan ti Dios. Takabaelan nga aramiden ti Dios, dagiti amin abambanag. Adtoy kinuna ni Pedro, binaybayan mi amin ket simurot kami ken ka. Pudno dayta ket ibagak kada kayo kinuna ni Jesus kadakwada. Siya sino man amang panaw iti balay, wenno kakabsat, wenno nagannak, wenno annak, wenno dagdagana gapu kanyak, ken iti naimbag adamag, ad-adunto ti awaten na ditoy abiyag. Awaten nanto ti nasursurukpay ngem ginasgasut abalbalay, kakabsat, nagannak, annak ken dagdaga,
agraman panakaidadanes. Ket iti mapasungad a panawen, awaten nanto ti biag nga agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Bayan tumayo po. Datayo at tao kakabsat, ket birbiruken tayo nga kanayon, ket isu ti pagragsakan tayo. Isut gapuna nga adu kada tayo ti agsapul, agstrive, tapno ti kasta mapasaya at ti panagbiag tayo. Ken tinaldaw-aldaw, aramidan tayo ti kabailan tayo, tapno masapulan tayo, dayta nga ragsak. Dagiti dadduma, makita dati ragsak kadagiti taraon. Ya, kadagiti padak nga healthy, kanayon nga ti biruken daket makan, isu ti mangted ti ragsak. Adamet dagiti dadduma nga ti biruken da nga pagragsakan da, ket dagiti kinabaknang kas kumati adu nga balay, adu nga luglugan, adu nga kwarta. Dagiti dadduma pagragsakan da, ti makay palipas ti panagadal dagiti anak da. Makita tayo nga nalawag nga titarigagay tayo, ket nanamay nga panagbiag ken naragsak nga biag. Isu nga saan tayo nga mabirukan dagita no, for example agkamali tayo, wenno saan tayo nga makapasa, for example di eskwelaan tayo naladingit tayo. Tadayjay gungunuden tayo nga ragsak, mabalin nga dagijay timang laped kada tayo. Makita tayo pay dayta nga ragsak nga birbiruken tayo, kadagiti intensyones nga idatdaton tay tinasantuan nga misa. Dadduma ad-adu pay dagiti intensyones tayo, dawaten tayo, ngem dagi panagyaman tayo. Ad-adupay dagiti ikararag tay nga minminatay, ngem dagi panagyaman tayo. Isut gapuna nga iturturong na tayo, nga tikang runaan gayam nga sapsapulan tayo, tauray ginatayen, ikararagan tayo, ket isu ti biag nga agnanayon. Dayta ti ragsak, dayta ti pudpudno nga ragsak, nga birbiruken tayo. Ngem no dadduma, gaputa kasla, nagrigat tayo nga makita, kaya nagrigat tayo nga magunod, kasimbaga ni Apo Jesus ti Ebanghelyo, nagrigat asumrek iti pagarian ti Dios. Nya? Isu nga dito'y rabaw ti daga, aglalaok ti pakakitaan tayo ti ragsak. Ngem dagitoy nga ragsak ket pansamantalalaeng. Mabalin nga maited ken kataing kararag mo, makapasa kumadya anak ko nga abogado. Naragpat mo, naragsak ka, ngem nagpatinggan ti ragsak. Mabalin nga yung kararag mo, adupe dagiteg kararag, mga baknak kumatiloto. So adu dagitoy nga naduma-duma nga sapsapulan tayo nga ragsak. Ngem makaited ti pansamantalaan yan tuno na nga bakka ti milyon-milyon. Anyan tuno maragpat mo amin nga arapaap mo ti panagbiag. Naragsak kan tungatan, agpatinggan tungatan ti ragsak mo. Anyan tuno nakadadun to ti kwartam. Naragsak kan tungatan, sigurado na no adu ti kwartam, aglalo tatano adu kwartayo, agbirok kayo pay, agsapul kayo pay ti ad-ado, ta saan kay pay nga mapnek, ti adda kada kayo. Ket itata, kadagiti naibasa kada tayo, isuro na tayo ti kasapulan, tapno ti kasta magunod tayo ti ragsak nga gamgamgamen tayo.
Ti umuna nga naibasa kada tayo, ket isuro na tayo ni Solomon, nga ti kangrunaan nga masapul nga adda kada tayo ket kinasirib. Ni Solomon kas ari, ket mabalin nga ti kararag na kumaaket at atiddog nga biyag, ad-adu nga sanikwa, nalawlawa nga pagaryan. Ngem ni Solomon, ting kararag na ket maaddaan isuna ti kinasirib. Saan laeng nga nainlubungan nga sirib, no di ket di ti kinasirib ti Dios. Kan kanayon nga kantaen to sa pulempay, ti pagaryan ti Apo, kas maibagay, ket aminton maited tuken ka. Dayjay ti kanayon tayo nga kang kantaen nga masapul nga unaen tayo pa jay kinasirib ti Dios sumarsarunon ton dagita nga kasapulan tayo. Isungarod nga ti biag ni Solomon, uray no saan na pay nga dinawat jay kinabaknang, jay turay, jay bileg, ngem ti dinawat na kinasirib, inted ni Apo Dios ken kuana dagita nga kinabaknang, dagita nga turay. Isungarod nga nalatak nga ari ni Solomon, paka golden age idi panawen na, tadayta ti kabaknangan, kadagita nga tiyempo, kapintasan, kararangayan, iti Israel. Ngem saan nga agpatingga, nga addaan tayo ti kinasirib. Masapul nga ammo tayo pay iti sao ti Dios. Isu daytoy ti imbagbaga ti may kadwa nga naibasa kada tayo ti Hebreo. Nga masapul nga ammo tayo ti sao ti Dios ken ibiyag tayo ti sao ti Dios. Tati sao ti Dios ket nabileg takaya na nga baliwan ti puso abimmato. Ti sao ti Dios ket kaya na nga salputen ti kararwa tayo. Isu nga igunam-gunam ti may kadwa nga naibasa kada tayo, masapul nga amamwen tayo ken iserrek tayo met ti sao ti Dios iti biag tayo. Saludsuden tayo, manunga takada tayo ti agbasa ti Bibliana. Manunga takada tayo ti nakangeg nga pudpudno ti naibasa tatay. Tatay imbaga tay naibasa ti sao ti Apo, agyaman tay ti Dios. Ngem saludsudem anya ti nagyamanam, anya nga ta tinaalam tay naibasa. No awan tinaawatam, no awan awan man lang tinasagid di tariknam, awan sa na nadadail sa dayjay purpose tayo nga umay makimisa, nga umay agdengeg ti sao ti Dios. Ti sao ti Dios ket saan laeng nga dagijay enumerate ni ti lalaki nga imasideg ken ni Apo Jesus, dagiti bilin ti Dios. Haan laeng nga dagijay, at dapay naununeg nga kay papanan na. Tano da jimbaga, ti lalaki ay nadaras laeng kunana, di ka agtakaw, o anak mo nagtaktakaw Apo, mabalin nga kuna tayo. Ngem, ti saludsod, adda kadimot imbingay mo, kadagiti agkasapulan. Hanakmot nga nagsweet-sweetik, ngem, naaramid ko nga ti mission ko nga tumulong kadagiti marigrigat. So dati na ununeg nga kay papanan na dagiti sao ti Dios nga masapul nga amwen ti tumunggal may sa kada tayo. Saan matlatan nga basta-basta nga naiplastar ditan ket dagilaengen mangisubo. Masapul met nga namnaman tay ti sao ti Dios tapno ti kasta may turong tayo ti pudno nga pangiturungan ti Dios kada tayo. Kalpasan ti panang
panangarakop tayo ti sao ti Diyos. So, kinasirib, may kadwa, sao ti Diyos. May katlo, ng kasapulan nga adda kada tayo, ket isu ti detachment, kadagiti na inlubungan nga bambanag. Nakita tayo nga ni Solomon, agpaiso ni Solomon, isuna ti kasisiriban kadagiti ari, gapu ta dinawat na ti kinasirib ti Dios. Nga mamuyo ti nakadadael ken ni Solomon, attachment metlaeng kadagiti na inlubungan nga bambanag. Nugayam saan tayo nga taraknen tay kinasirib nga ited ti Dios, nugayam saan tayo nga taraknen tay sao ti Dios nga umay kada tayo, ket ma-attach tayo kadagiti grasya nga ipaay ti Dios kada tayo nga nainlubungan, madadael tayo. Kas tinapasamak ken ni Solomon. Iduun-una ni Solomon nagsayaat, nagpintas ti Israel. Ngem gapo ti panaka-attach na kadagiti na inlubungan nga bambanag, nagaramid metten ti Diyosen. Tinalikudan na metten ni Apo Dios. Ti importante metten kenkwana, dagiti nakadadu nga asawa na, dagiti nakadadu nga anak na, nalipatan na metten ni Apo Dios. Isu nga ti maysa nga kasapulan tayo pa'y kakabsat, ket isu ti detachment kadagiti na inlubungan nga bambanag. Mano nga takada tayo, ti saan nga makontrol kadagiti na inlubungan nga bambanag. Pakakitaan langinin, tay ibagbaga ti simbaan tayo, ken ibagbaga ti Biblia, nga ited tayo ti apagkapullo kadagiti nasapulan tayo. Mano nga takada tayo, ti makaitured nga mangted ti 10% kadagiti nasapulan na ti panagbiag. No pinagdadaton, biruken tayo pa'y tay sinsilyo, ano tay orange. Nya? No pinagkakasar, kaya tayo ti gumastos ti 100,000, 200,000, wano pumpon nga nangingina nga lunglungon, ngem di jayan ti misa, di iyawat mo ti misa para ti kararwa 50. So ano panunutan tingitingem kuma, agyaman ka ken ni Apo Dios ta maawat mo ti sakramento ti kasar, for example, agyaman ka 50, ngem nagbuslon dagiti busbusem no agkasar ka. Nagpabunyag ka kanya nga okasyon, iutangam pa'y Anya bibiyang mo kunayo nga ta. Anya bibiyang mo no gastusen mi. Ngem responsibilidad mi, nga mangisuro kada kayo, kakabsat. Nga tikang runaan, hamot nga dayjay kas imbaga di ebanghelyo nga literal, nga mapamunto ilako tay dagdagam tuno kalpasan ti misa. Ilakom ti sanikwam ket ited mo dagiti naglakwam kadagiti napapanglaw kunana ti ebanghelyo. Ti sursuro kada tayo tinaybasa ket detachment. Haan ko mga isu ti mangkontrol kada tayo dagitoy na inlubungan nga bambanag. Usaren tayo ti kinabaknang, usaren tayo ti sanikwa tayo, tapno ti kasta, magtengan tayo, iti biag nga agnanayon. Kas iti lalaki, iti ebanghelyo, nagliday, idi maamuan na daytoy. Kas mo't siguro kada kayo nga sumagmamano, kalpasan nga maamuan yo ay masapul gayam nga itedjay apagkapulong, ang aming nga istrikto ti simbaan tayo. No niya ti itedyo ket pagyamanan mi.
Ngem no stricto ko ma, ay 10% akaited na, no sa nga gasot, tinaapit mo, nga irik, itad mo yung sa nga pulo, ngem narigat sapay ti maysa. O agamiris tayo, kastay lalaki, ket mabalin nga agtalikod tayo, mabalin nga pumanaw tayo, mabalin nga naliday tayo. Ngem pamalagip daytoy, tapno ti kasta panunutin tayo nga talaga ti anag, daytoy nga biyag tayo. Laglagipen tayo, nga inikan na tayo ti biyag ti Dios, tapno saan nga agbalin nga is datayo ti kababaknangan, datayo ti katatanukan, datayo ti kabibilegan. Ti Dios, ket inikan na tayo ti biyag dito'y rabaw ti daga, tapno ti kasta agsagana tayo iti biyag nga agnanayon. Dahita ti pudno nga ragsak. Kitaan tayo. No napanglaw tayo, no adalakot din ti taraon nga pagsasangwan tayo, di ba naragsak tayo met? Uray no napanglaw kayo, tapos ket nasalunat kayo, naragsak tayo met. So kayat na nga sauen, komplikado ti panagbiag tayo no dadduma, agbirok tayo, kadagiti bambanag, nga no dadduman ket saanin nga pakaiturungan ti biag nga agnanayon. Dagiti met babaknang, sino dagiti babaknang ditoy Apo? O awan mangibaga, napanglaw da amin, napanglaw tayo amin. Wen, gaputa uray no sika ti kababaknangan, adda ti kurang ken ka. Uray no sika ti kababaknangan, agsapul kan tulatta ti pudno nga ragsak. Ket no sikaman tinaikan ti adado nga sanikwangem dagiti karubam, adda ti misyon nga ipaakem ken ka ti Dios. Mabaling nga saludsudem, anya ti akem mo. Ti akem mo, ket isu ti tumulong kadagiti agkasapulan. Inted ti Dios ken ka dagita nga adu nga sanikwam, tapno ti kasta, sika ti pagayusan, ti grasya ti Dios, nga mapan kadagiti napapanglaw ken agkasapulan. No kayat tayo atalaga ti pudno nga ragsak, umuna, dawaten tayo ti kinasirib ti Dios. May kadwa, arakupen tayo, ibiyag tayo ti sao ti Dios. Ken may katlo, sursuruwen tayo ti detachment kadagiti bambanag nga adda kada tayo. Tapno ti kasta, alaen daman amin kada tayo dagitoy nga bambanag. Nawaya nga iburay tayo, gaputa instrumento na tayo laeng ti Dios. Tatikang runaan, ket isu ti ragsak, iti biyag nga agnanayon, saan nga tinainlubungan nga sanikwa, ken nainlubungan nga ragsak. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarasway ti langit ken daga. Mamati akmet ken Hesu Kristo, bugbog to nga anak na ken Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus, natay ket na itanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket sidutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agabuntos sa diya nga may mangukom, kadagiti siwiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsegmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Apo amom anarigat ti mangsurot, ken mangaramid kadagiti bilbilin mo. Isut gapuna anarigat met, ti malakam ti biag nga agnanayon. Nupay kasta,
gaputa na addaan kami tibiyag ken pamati ang naggapumetlaeng ken ka. Ilukat mi dagiti puso mi ket kunami. Apo pakiranuden na kami itibiyag nga agnanayon. Apo pakiranuden na kam kadi tibiyag nga agnanayon. Apo, ikami tipigsa, sakripisyo ken ayat dagiti amin amang isaknap, tinaimbag adamag, ti pagarian, tapno babaen ti sao, ken aramid, masungbatan ken may turong da amin dagiti tattao, amang tuntun ti dalan, ngagturong tegnanayon na biyag, dawaten mi ken ka, Apo. Apo, masursuro ken maamiris kuma, dagiti mangiturturong ti pagilian mi, ti pudno akay papatan, ti panagserbi, ket silulukat ti puso da amang itrabaho, kadagiti namnamaen da a pagimbagan ti kaadwan, dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranuden na kami ti agnanayon a biyag. Apo, ited mo kad ta kaasim, ken tulong mo kadagiti agbibiyag, babaen ti bunga ti daga, danum ken dadto mapay akita ti pagtrabawan. Tapno babaen dagiti linged, ken sakripisyo da, san mo kadi nga awanen, ti kaykayso na anabatbati a pagbibiyaganda. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranuden na kami ti agnanayon a biyag. Apo, silawam dagiti panunot mi, tapno kanayon mi a panunuten, ken aramiden dagiti makaparagsak, ken makatulong ti padami a tao, kasta metten ti bukod mi abigi, dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranuden na kami ti agnanayon a biyag. Apo, ipariknam ti asi ken ayat mo, kadagiti nakakaasi nga anak mo, dagiti masakit, nadidigraga po iti gubat, layus wenno bagyo, tapno adulatta dagiti tattao, amang tedi titulong kadakwada, dawaten mi ken ka, Apo. Apo pakiranuden na kami ti agnanayon a biyag. Apo, ipay mo kadmet alak amenen digiti pimusayen akakabsat mi, ti agnanayon a biyag, ngayon kari ni Apo Jesus kadakwada, dawaten tayo ti Apo. Apo pakiranuden na kami ti agnanayon a biyag. Apo adtoy dagiti kararagmi, adupay dagiti saan mi anayebkas ken ka, nga mamumi nga mum dagitoy kasapulan mi, ket dawaten mi amin ida, itinagan ni Jesus a Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Amin, o Apo, ay nasagot mo, namay ken riga, when amin ko, umay ko, idato. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem kadi Apo dagiti karkararag mi, ken nang runa unay dagitoy daton mi, tapno babaan dagitoy Santa Amisa arambakan mi asipapasnek, makapankam kuma iti gloria ti langit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, kagyaman tay iti Apo a Dios tayo. Puno amay karikat rumbang anong mikat pakay salakanan mi,
Ada kami ti amin na tiyempo kan diso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, man nakabalin, ket agdanay na Dios. Agyaman kam ken ka, napudno ken naayat nga ama. Tainted mo kada kami ni Jesus, nga anak mo, nga apo, kan kabsat mi. Impanangarang na ti panagayat na, kadagiti na panglaw kan masaksakit, kadagiti mailupit-lupit kan managbasol, sana nabalin na binaybayan, ti anyaman arigat. Ti panagbiag na kan dagiti sursuro na panagkanda amay saka Dios amang ilala iti tao kas ti panangilala ti ama kadagiti anak na. Agyaman kam ken ka itantanok kan idaydayo da ka gapu itayat mo kan kinapudnom makidang kay kam iti amin nganghel kan sa santo amang ikanta iti imno ti gloriam. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pa kay daydayawa. Husana, iti kangatwa, madaydayaw ti itinagan ti Apo, husanay ti kangatwa. Daydayawan da ka na santuan nga ma, kan kanayon ako'y kuyugan na kami tidalan mi, nang runan ni Jesus nga anak mo, urunungan na kamamakiranod, iti padaya ti ayat. Iti da ito nga oras, ibuksilan na ngay palawag kada kami, tinasantuan asurat, kinpisyan na ngay pahi kada kami, titinapay, kasi naramid na, kadagiti disipulos na sa di Emmaus. Dawatan mi ngarot ken kama nakabalin nga ama, ibaon mo kad, ti espiritum kadagiti tinapay kanarak, kitaramidam nga iti baet mi, adda, tibagi, gandara, ni Apo mi a Hesu Kristo. Idi mang manganday ti rabi iti sakbay di panagtutuk kan ipapatay na, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, so mayawat to ngagpaay kada kayo. Kastamat akalpasan, iti panang rabida, nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka, gapo iti imbag mo, inter na kadagiti disipulos na, kat kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis, ti darak, dara ti baro, kan agnanay na tulag. Iso may buyat to, ngagpaay kada kayo, kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti ipapatay mo, o Apo, pagingga iti yaay mo. O Diyos, sarambakan mi ti panakay lagip, ti panakay kapyami ken ka, ipablak mi ti aramid ti ayat mo. Babaan ti panagtutok ken ipapatay ni Kristo anak mo iti baro abiyag, dimmanon iti gloriana. Kita masiasi da iti adaton, ni matlangan na po Isus ti mangted, iti bagikan dara na. Babaan ti sakripisyo na, ilukat na ti dalan mi, nga may ken ka, nga mami. Nayat nga mait dem kadakam, ti Espiritu ti ayat, nga iso ti Espiritu ti anak mo. Papigsaan na kam kuma, babaan ti bagikan dara ni Kristo, katarami da masangsang kamaysa kami may panggap, iti pamati mi kan ayat.
ket makitimpuyog kami ken Francisco a Santo Papa mi, ken Marlo nga obispo mi. Ipay mo kadi, dagiti amin na ikameng iti iglesyam, mawatanda dagiti pagilasinan kadagiti a tiyempo, ket umadada ti kinapudno kan kinatudyuda iti ebanghelyo. Aramidam kadi ta madegdegan ti panagayat mi ti padami a tao. Iti kasta makibinuray kami kadakwada, kadagiti ladingit ken dandanagda, kadagiti namnama ken ragsakda, ket tulungan mi ida iti panangsurot da iti dalan ti panakaisalakan. Kasyam o Dios, dagiti kakabsat mi anatay ti sidong ti kapya ni Kristo, ken amin napimusay na sikala ti makammo ti pammati da. Alami da mairanlod iti gloria ti panagungar. Ket into nagibusan ti panagdalyasat mi diti daga. Awaten nakamtu kada sumbrek iti pagariam. Diso anam namaan mi apakairanudan mintong agnanayon iti kompleto abiyag ken gloria. Ket makikaysakam to kan Santa Maria Birhen ngay na ti Dios, kan San Jose nga asawa na, kadagiti apostol kan martir, agraman ken ni San Daniel Comboni, kan amin na sa santo, ket iroknoy minto ken katidayaw ken gloria, gapo ken Kristo nga apo mi, gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, kan iti sidong ni Kristo, ditimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy miken ka man nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia awagan da iti Dios, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matinagam mo, dito daga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti utang mi akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog, salaka na kamket iti dakes. Salaka na kami apo iti amin na pagdaksan. Idem si ayat na kapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim, may lisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin nariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi kinagasat, iya ine Jesu Kristo anay salakan kada kami. Apo Isus kinanam kada giti apostoles kapyat ibatik kada kayo, kapyang agapukan niyak tited ko kada kayo. Sana digiti basol mi tikitam, no digiti pamati ti iglesyam. Kitikas mayanur iti pagayatam, ipaimo asi-asi di kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kenagari, tignan ngawan tinggana. Tigapya ti Apo, kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban, iti padayana.
Kumararag tayo. Apo si papakumbaba kami ngagdawat iti dayag mo, tapno kas iti panang taraon mo kada kami iti nasanto na bagikan daram, kas tamat amay ranod kami iti nayusan na biyag na, gapo kan Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, aramidan tayo ti special collection, agpaay iti grupo dagiti obispo amang tamtaming kadagiti na tribuan a Pilipino wano dagiti na insigudan at tao. Tinawan nga marami daytoy para iti daytoy nga opisina nga paset ti panagserbi ti CBCP iti si Iglesia tayo dito Pilipinas. May palagip ti panagmi-meeting dagiti amin nga dadaulo pastoral ti PPC dagiti opisyales ti Barangay Pastoral Councils, kan dagiti amin aman narwidwid, dagiti volunteers kan trabahador iti Pastoral Commissions, kan dagiti amin nga sigagagar kan mangit-ited iti panawan kan tiyempuna ti panagserbina kadagitoy nga gunglo ti Iglesia tayo. Kararagan tayo kat makipagliwliwa tayo kadagiti pamilya dagiti pimusayan ti Diyos talwad na ni Salome Agad, taga Pilar, may tabon inton bigat. Ni Romana Mandra, 92, taga Sagat, may tabon inton Merkules. Ni Rodolfo Avinar, taga Mambog, may tabon matlang inton Merkules. Ni Virilio Galinta, taga Villahermosa, may tabon inton Merkules. Ni Romeo Mendol, nga taga Kalawaan, may tabon into no Oktubre into no Sabado. Itultuloy ko mga rod nga pangruna tayon ti kinabaknang ti relasyon tayo kin ni Apo Dios. Ket ti tunggal Domingo aldaw ti pamilya tedteda ito nga gundaway nga agtitipon naglalanglang aglangan-langan kang runaan na ti panagkararag tayo nga sa nga pamilyaan iti Santo Rosario. Kat isilpo tayo mutan, ti panagbasa iti na santuan na Biblia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pamindisyon ti managkabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, himnas mo't awan Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat.
Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadagiti basbasol ko. Ken tinalagda unay ipanangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti limasog sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Abo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika ti mastromi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang igod iti basol, ken nagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan,
kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Bang daang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Limang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon.